dwi'n myfyrwraig o Caerdydd yn gwreiddiol, dwi'n astudio'n Caerdydd yn y prifysgol. Pam dwi'n gweld gweithiwr yn gwisgo'r bythodyn Cymraeg, mae'n gwneud i fi teimlo fel mod i'n gallu mynd i gofyn iddyn nhw cwestiwn yn Gymraeg, a mae'n neis i jyst gweld bod pobl yn gallu siarad Cymraeg o gwmpas ti. Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig i fi achos mae jyst yn rhoi'r dewis i fi. Mae'n rhoi'r dewis i fi gallu siarad Cymraeg, cymdeithasu trwy'r Gymraeg, dysgu trwy'r Gymraeg a byw bywyd dwyieithog. Dwi wedi cael profiadau positif iawn yn siarad efo aelodau'r cyngor a dwi'n teimlo lot yn fwy cyfforddus yn siarad trwy'r Gymraeg a dwi hefyd yn teimlo fel eu bod nhw'n cymryd mwy amser i siarad efo fi. Mae gen i hawl.